Chek aron pen sa nangjipo aputhak Bokajan Range Forest asai hem along me kangni. Dolamara Northern Range angkang Deihori along thengpi kenep ponlong. East Karbi Anglong ST Morcha atum hini angdeng krungsai amei kepaman pon. Sermili Phangchopi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang pon. Chek kejor kelan atum aphan kenangsot abirta. Chek agari gari hong kejor dam atum labangso abirta lang-iktha. Athe non ke hong chek jordamji pulote sorkar pen aron kepathik ateng kroi nangpo. Kroikre pute aron re ajok phatik anta jang nangkok ta thek. Athe lahai aputhak kachingvai aphan Arkoi niphai 17 arni Range Forest Officer Eastern Range Bokajan asai hem along ACF Pranab Terang, Ranger Nixon Ronghang lapen ingnam raikom asaikhi do-an lapen chek kachosan atum angbong me ingni pon. Lapen chek hong a district a state an kejor atum sitame aron ateng pen kroipo pusi kachingvai along lamthe chepaklang pon. Jasemet forest aron atang ateng pen angtan alongri chek chojor ponji pulote forest aron ateng pen TP challan ingthan ponvek nangpo puta me along pangdak pon. Kedamtang aningkan ongdung Karbi Anglong achek angtan ponpik seta Karbi Anglong Autonomous Council atum midu longdunde angtan kepon achek an GST amen pensi papon bomlo chek kachojor atum. Lasi kedamtang aningkan Matijong niphai 22 arni pen ke Council atum pen midu rungdun nangpo pusi isi atoi mate order alo paklang ponlo. Laso atengsi non abangke chek kepon atum an alo choklim pensi angtan pon longchotpo puta pherangke atum karju ahut Nixon Ronghang Ranger pen nangpachinidun. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Forest Department pen non chek kechoklem avarsai aputhak nanglitum ahin me kopi koson keklemsi nai than pachini tha. Kali non abangke la council pen ta order nangleroklo ke la Bokajan angdeng angkang abangke la chek kachosan atum aphan abangke la TP challan ingthan pon nangpo. Ingthan ponpe pute la nelitum sitame action enpo. 7/11/1998 si laso permit pinilo, implement kekurilo he. Abang council pensi kurilo. Lan lo. Tangte labangso permit ke la gari kethe pen atum aphan pu-etlo ma, mate ladak la Bokajan along kejor atum ta permit en nangji pu lo? Pini ke en nangpo la Bokajan kejor atum ta. Sami non amat abangke la akethe atum aphan machine atum abangke pinilo he. To, halatum ta permit abangke kenangsot lo. Kenangsot. Pini ke Dimapur atum ta chek penang gari pon te la halatum abangke koson lo te. Latum ta ingthan nangpo, Dimapur ta ingthan nangpo. Dimapur ke jasemet ke la gari so pensi ke-ong. No, la gari so atum ta ingthan nangpo sami non amat ke la non amat ke kethe atum ke bomlang he. Aso abangke asapso non amat ke kini la. Sami la kethe atum abangke pini pen abangke kini nangpo. Te la Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso aron keselam ke la gari so aphan chot pu-etlo ma, mate gari kethe aphan kadokave aphan pen la aron kesemar abangke? Aron kesemar ke hini aphan ta lo la chek. Lote kini nangpo jongsi mane la kejor aphan pulote he. Sami jongsi amena hem use aphan pulote thangke labang kini nangpo. Tangte labangso ateng pulote gari so gari kethe anta me angtan kepon pulote challan abangke envek nangpo. En nangpo. Lakhai 26, Duarbagori constituency angkang, Dolamara Northern Range under Deithor Forest Beat Office, Deihori along thengpi kenep ponlong. Kedamtang Arkoi niphai 14 aningve, joint patrolling dambom ahutsi Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho lapen Nilip Northern Range ACF Pranab Teron atumsi labangso athengpi kenep damlong pusi Deithor Forest Beat Office along klembangphu Forest Guard Darju Rongpi pen pherangke athengno ningjepon. Lapen labangso athengpi ke Nilip Northern Range Office lapen Deithor Forest Beat Office angbongsi chethakdaklo puta thanpon. Labangso athengpi aputhak Nilip Northern Range ACF Pranab Teron angkrak pen birta longsi Dolamara Northern Range ACF Proholot Kro aphan phone pen birta pachinisi puthot Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho aphan alangli pachinithu. Laso pen alangli sai cheklem mate joint patrolling dam pen Tarapung anat pen labangso athengpi nangpasunbom ahutsi nepdun longlo. Sonsi kenep ponlong athengpi kadokave hong 170 an do lapen ke hithi anam lakh 2 an doji puta Raju Rongpi pen pherangke athengno than pachinipon. Dolamara pen CM Taro nangkelo abirta, Malong News. Nelitum kechini lapu helo. Nelitum ACF, nelitum beat officer phone korilo. Amatsi joint patrolling Silonijan Range under pen. Hapu ACF sir phone korilo, nelitum ACF sir aphan. Amat nelitum beat officer aphan nelitum aphan thansi. Nelitum beat officer atum pen. Damsi joint patrolling athengpi mane boi duplo. Laso thek damlonglo ajoine si vandetlo. Tangte mentu si endamlo nanglitum, kopi atarik si endamlo? Date 14 arni. Arni angsam 2:30, 3 o'clock laso along bo. Tangte labangso athengpi kebi ko-an bak do-iklo? Approximate 150, 160 do. 160, 150, 160 ding. Te ladak si van-iklang ma tangte along kaprek a-beat along kepon ta do ma, chethakdak lapuson ma? Chethakdaklo, Silonijan gari ihum ponlo. Nelitum gari mane dumper ihum vanlo. Bolero Max pickup ihum van. Ni. Ante la market along ko-an bak a-value doli la longji laso athengpi ke? Market value mane 220, 230. Ke market value. Do di. Tangte ladak BO sir laso ahut nangdun ma, nanglitum along la patrolling dam ahut? Oh, nangdun. Ante BO non sir pen dun. Te non ke la alangli natong dun ni? Non het jong lang la busy chipi dam, dam-ikjoi bang. Kalang di. Arkoi niphai 18 arni Bokajan Sport Complex along BJP ST Morcha do-an hini angdeng krungsai amei paman pon. Jaimek ateng pen adap porphai sirkep ra chitim apor malom BJP asong alama ST Morcha meiphu Hundor Sing Kramsa pen ingthur pon lapen alanglilong kongchunbang Manoj Teron lapen ari asangho atum cherapdunsi lama pangjar pon. Lasi aphi meiphu Hundor Sing Kramsa pen meja ponlinsi kenangsot lapen arsikjik alamthe heihui chingvai lin ponlo. Anparta koson pensi East Karbi Anglong ST Morcha kepangtang ponji ma pu aputhak tame chethan chimum pado pon. Bangso amei along aluhi aman pen EM Surjya Rongphar lapen BJP East Karbi Anglong District ameiphu Roland Killing lasonsi MLA, EMs lapen MAC atum tame chetongdunsi mei along ardi pidun. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Lakhai 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Men Phangcho amekar Jiren Ronghang keso parpik ajok Jiren Ronghang achor Sermili Phangchopi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen EM Richard Tokbi atum aphan nangra vektha pusi mekkri buprup pen kachiningri padopon. Kesodet Jiren Ronghang aphan Guwahati Hayek Hospital along anpon pen hithi rui soselosi kelangpon. Keso kelangji aphan longle phelang chainong chelong pen chenglok kejor meme ason an ke chejor laplo. Non an lakh phli sose atangka dam-etlo. Sitame akhei adat chepadam lap aphi sitame keso kemeji aphan non puta angring avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen anparta komatne aning keme abangphu abangphi atum kerapdunji aning kehang doli putangte bangso along humri-iknon account number 38748695332, IFSC number SBIN0009403 lapen contact number 8011220954. Dolamara pensi Imtaro nangkelo abirta, Malong News. Neli nanglitum aphan nangkachohang ajoine ke lasonlo jo, neli hem asor so-ikdet. Lasi la neli hem asor keso kachelangji aphan kerap kachohang pu. Kehai Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC lo, EM lo lapen ke Doctor Momin atum along setame neli asapso kerap chohangji pusi nanglitum aphan neli dak anang kachohang. Tangte labangso Ronghang sangho, Jiren Ronghang, ni ko-an pen lo keso tangke? Pini an hopta lo. Hopta lo de. Tangte non konat lo kebidam ke labangso non ar la ne ko-an? Neli hem asor aphan ke non keso-iklang Guwahati Higher Hospital alongsi non hadaksi dolang. Ko-an dak tangka damlo ante non ke? Ko-an dak damlo? Lakh phli an la tangka damlo. Lasi non ansose si kenangjilang pulo long chejor nangji anta chejor laplo, longle phelang ta pine bicha ejon chainong ejon le do seta chejorlo. Long non abangke long ta thekthedetlo lasi kerap chohang. Nangrap vektha pu jalo ke de? Oh, nangrap vektha pulo. Ta, chalo, chalo. Neli dak non hejong kethanpon, kesodet Jiren Ronghang alangli hukpo lo neli ke. Lasi ahok lo, non alanglitum tame labangso alangli keso kepameji aphan kabor-i, alanglitum akhei adat do-an ahem arit alongle phelang chenong chelong la-an sitame chepadoi laplo. Sitame alanglitum kavedet ajok keso abangke langbomlo. Lasi non tangka kenangji ko-an lone si nanglang, lasi alanglitum amena pen anchot ta kali nelitum don rap atum an sitame nelitum ta bor-idunlo, sitame kedorde lang. Lasi labangso keso kepameji aphan nanglitum kethe keding mate ilitum Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum kachinghon local MAC mate EM Richard Tokbi lapen ke MLA akehai Doctor Numal Momin alanglitum aphan labangso akesung along nangrapdun vektha pusi neli adon arap hoi pen sitame choningri padikrim dun-iklo. Lasi keso abangke non asap memuchotlo pusi birta long. Lasi ansose keso kelangji aphan tangka nang-o lang pusi hadak kedodun atum pen birta nangpale. Lasi nelitum hoi sitame alangtum aphan nangrapdun vekpo pusi ningthe pen choningri dunlo. Kardom. Lokhon Habe ahem chojun mate sining recho kacharkli pon. West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Morinto Bey arong amekar Lokhon Habe ahem chojun kacharkli pon. Lasonsi Karbi Honghari atum along sitame chojun lake isi se angbong kethenei aselo pu hokmonsi aron ateng pen klemdam pon bomlo. Lasonsi Lokhon Habe ahem sitame Singbe avophong kapangbong arkli ponlo. Karkli kaphejo lapen vomut vokan sitame mesen pusi nelitum apherangke athengno nangchethandun. Kevangjilang arni sitame mesen me-et pen klemdam pon longbomjilang puta nangchethandunthu. Labangso karkli pon along pinpo habe lapen sarthe sarlar atum sitame chetongdun pen alir alon pidun. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo birta, Malong News. Abangke ne punu ahem lo, Lokhon Habe ahem si pini dak chojunlo. Sitame alangli sarbura avophong Singbe, halaso avophong si pini abang dak karkli pon. Lasi kechengsi aphrang arkli le he, ta non abangke pangbong abang lo. Ante la lapulo, todap tuve pen sitame netum si sadi jat pen chok-et aphi pada abangke karkli phejolo. Vomut vokan sitame me-et asitin la kecheng pen hak kejut sitame la vojon 13 do, la vojon 13 sitame kachinap chidip lason abangke ave. Mane akan abang me-et lo. Lapen vomut vokan ta me-et lo, lapen hala amek ang-ang sitame me-o, amut pu sitame the-o, hekok ta the-o, lapen asitin mela achir punon, hala ta chethui the jat je, lasi me-et pusi netum abangke pulo. Horhak abangke lalo, netum dak Chinthong abangke, horhak abangke sarvo ahorhak lake dovekji, mane Chinthong longri abang sarvo horhak dolo, lapen vophong son vophong kechok pu do, mane non abang pangbong lo he, ta horhak abangke lake sar horhak dopo, ingjir dopo, phili dopo, la anchot lo, nihu dopo, horhak phli asi dochot pe he. Mo kechok ason abangke lake abang arloso nihu ason ta hangpo, seta pini abang pangbong apot horhak phli ansi. Mo ke lake horhak phokpo, seta pini abang kapangbong pusi horhak phli ansi ipon chot. Neli men abangke lalo, neli ke dak akurusar lo, neli men abang Hodiram Bey. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.